Sicondu ghjornu di Campà quì in Piaghja Orientale, ringrazià vi d'esse cù noi, dopu Linguizzetta è Rimane, oghje simu nant'à a cumuna di Prunelli di Fiumorbu per ritruvà un panatteru è pastizzeru, Filippu Antò Angeli. RCFM è Campà quì. U mo babbu è a mo mamma sò nati quì, sò fiumurbacci. Anu avutu apertu à travaglià in Borgu. Cù u mo ziu, à l'epica hè nata, diceraghju, a storia di i fratelli Angeli, perchè ci hè una lea trà i dui, ma i mo parenti avianu in capu di vultà in paese, diceraghju. È quand'elli passavanu quì per i ghjorni di riposu, bon, passavanu quì davanti, riflettianu è si sò detti: perchè micca fà una panatteria quì? È hè da quì chì hè nata, dipoi u 1u d'aostu 88, à Fiumurbaccia. Hè un affare di famiglia, hè un affare di famiglia, c'eranu i mo parenti, dopu sò ghjunti e mo surelle, u mo fratellu. Bon, quandu u babbu hà pigliatu a so ritirata, l'hà ripigliata u mo fratellu, è avà, dipoi un annu, u mo fratellu hà pigliatu a so ritirata, donc sò eiu chì ripigliu a seguita, diceraghju. Quì, ben intesu, femu u pane, femu i saliti, femu i dolci, servimu u caffè à manu, è ben intesu, travagliemu quantunque prudutti nustrali, canistrelli, migliacci, fiacunetti, è uni pochi di prudutti appena nustrali, dicemu. Allora, ci sò parechji paisani, ben intesu. Quandu emu apertu eranu clienti, parechji sò diventati amichi. Donc, ci hè quantunque una clientela veramente paisana. Ci sò parechji, bon, parechji chì facenu a strada, i traspurtori, i riprisentanti, è dopu, ben intesu, d'istate ci sò i turisti. Ci hè una lea è a prima ragiò di fà stu mistieri hè a lea cù i clienti, a lea trà a ghjente è i paisani. Allora, un'altra passione hè u cantu, chì mi piglia assai tempu, dipoi zitellu, s'e ùn aghju micca què, mi manca qualcosa. È cantu in un gruppu chì si chjama L'Attracchiu, è travagliemu nant'à un dischettu novu. Donc, speremu a surtita in fin d'annata o in principiu di quist'annu chì vene, diceraghju. È dumane, terzu ghjornu di Campà quì in Piaghja Orientale, seremu nant'à a cumuna di Lugu di Nazza per ritruvà à Ghjuvan Petru Pieri, chì face l'avucati, manga, ma dinò alimè, u ritruveremu nant'à a so spluttazione. À dumane. RCFM è Campà quì.